Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Авӑн уйӑхӗ ҫывхарать, кӗсьене пулӑшу укҫи кӗрет. Шкула каякансене Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе вуншар пин тенкӗ параҫҫӗ. Асфальт ҫул арканать, картиш шӑпи уҫӑмланмасть. Шупашкарӑн тӗп урамӗнче пурӑнакансем пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Йӗркене пӑхӑнмасан хӗрлӗ автан ташша ярать. Ҫӗнӗ Шупашкарти Терешкова урамӗнчи пӗр ҫуртра икӗ ҫулта тӑватӑ хутчен пушар тухнӑ. Ҫуртсем тӗттӗм, урамсем юханшыва ҫаврӑннӑ. Ӗнер ҫил-тӑвӑл алхасни, аслатиллӗ ҫумӑр ҫуни 11 районти 33 ялти ҫурта ҫутӑсӑр хӑварнӑ. Паянхи ҫанталӑк та чылай ҫынна шар кӑтартнӑ. Ҫак кунсенче Шупашкар хули Венеци урамӗсене аса илтерчӗ. Витререн тӑкнӑ пек ҫумӑр ҫуни уйрӑмах руль тытса пыракансене чӑрмав кӑларса тӑратрӗ. Чылай ҫӗрте шыв юхмалли вырӑнсем пурри те пулӑшса ӗлкӗреймен. Ытла та пысӑк кӳлӗ пулса кайнӑран шыв суту-илӳ центрӗсене те кӗнӗ. Ҫанталӑк ял-хулара пурӑнакансене те шар кӑтартмасӑр хӑварман. Шупашкар, Йӗпреҫ, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенчи 14 ялти 1244 ҫуртра паян ирхине ҫутӑ пулман. Районта лару-тӑру паянхи кун чиперех. Ӗнерхи кун ҫумӑр иртсе кайнипе хӑш-пӗр ялсенче, пирӗн тӑватӑ ялта хӑш-пӗр урамсенче свет пулманни пулнӑ. Но ӑна ӗнтӗ вӑл айӑпне малтанах пӗлеймен. Мӗншӗн тесен пирӗн ӗнерхи кун ирхине саккӑртан пуҫласа сакӑр сехет каҫчен тӑватӑ поселенинче свет сӳнтернӗ. И газ та пулман. Мӗншӗн тесен М-12 ҫӗнӗ ҫул тӑвакан ҫӗртре трасса урлӑ газ пӑрӑхӗпе свет куҫарнӑ. Кайран саккӑр хыҫҫӑн свет парсан хӑш урамсенче свет ҫуккине пӗлсен дежурнӑй диспетчерсене звониться каланӑ хыҫҫӑн ирхине валли ял поселенийӗнче хӑш-пӗр урамсенче ӑҫта свет пулман, пур ҫӗрте свет панӑ. Паянхи кун ял тӑрӑхӗсенче урӑх ыйтусем ҫук ку енӗпе. Хаяр ҫанталӑк хӗрлӗ автана та ҫул уҫса панӑ. Ҫӗр каҫа Чӑваш Енре 16 пушар тухнӑ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ аслатиллӗ, ҫиҫӗмлӗ ҫумӑра пула. Шупашкарта икӗ пушар, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Красноармейски районӗсенче пушар тухса ҫуртсем ҫуннӑ. Вӑрнар районӗнче ҫиҫӗмлӗ ҫумӑр вӑхӑтӗнче пӗр ҫемье курӑк кӗртнӗ пулнӑ. 40 ҫулхи арҫын сарай тӑрринче курӑк илсе тӑнӑ. Ҫав вӑхӑтра ҫиҫӗм сарая ҫапать те арҫынна та лекет. Арҫын Ҫӗмӗрлери больницӑра реанимаци уйрӑмӗнче выртать. Йывӑҫсем ӳкнӗ, ҫил ҫурт тӑррисене илсе кайнӑ тӗслӗхсем те пур. Синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем кашниех хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Вилеев. Авӑн уйӑхӗ те алӑкран шаккать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне шӑпӑрлансем ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа кӗтсе илесси иккӗлентермест. Кӗнеке, тетрадь, хитре тумтир тата ытти хатӗр туянма вӗсене вуншар пин тенкӗ укҫа куҫарма пуҫланӑ. Ку Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе пурнӑҫланать. Кӑҫалхипе пӗрремӗш хут. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра пурӑнакан шкул ӳсӗмӗнчи ҫамрӑксене 6-18 ҫулти яш-кӗрӗме тӳлевсем пама пуҫланӑ. Ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫласа хальлӗхе 113 пин те 400 ҫын ыйтӑвне тивӗҫтернӗ. 160 пин те 600 ача валли вуншар пин тенкӗ укҫа куҫарнӑ ӗнтӗ. Ку тӗрев укҫине ашшӗ-амӑшӗ тӑлӑх ачана усрава илнӗ е хӳтӗлекен тивӗҫме пултарать. Ун пеккисем республикӑра 175 пин те 600 ача. Ҫав шута сывлӑх енчен хавшанӑ 18-23 ҫулти ҫамрӑксем, шкул программипе ӑс пухаканнисем те кӗреҫҫӗ. Вӗсен йышӗ 98. Интернат шкулсенче тата ача-пӑча ҫурчӗсенче пурӑнаканнисем 145 ача ҫак тӗревпе усӑ курма пултарӗ. Президент хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пулӑшу укҫине авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ултӑ ҫул тултаракан тата кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен 18 тултарманнисене тивӗҫтереҫҫӗ. Кам хальччен те ку пулӑшӑва ыйтса ҫырман, патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен портала чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен заявлени ямалла. Йӗрке тӑрӑх заявление ҫырнӑ хыҫҫӑн пилӗк ӗҫ кунӗнче пӑхса тухаҫҫӗ, тӳлеве виҫӗ ӗҫ кунӗнче куҫараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина. Наркотик хутӑшӗсемпе тата психотроплӑ япаласемпе усӑ куракан ҫынсене реабилитацилессипе тата тӗрмерен тухсан йӗркеллӗ пурнӑҫа тавӑрас енӗпе республикӑра ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе Федерацин айӑплава пурнӑҫлакан службин республикӑри управленийӗ тата Чӑваш Енри наркологи диспансерӗ пӗрлехи проект пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн штатра тӑман тӗп наркологӗ Евгений Брюн пирӗн тӑрӑхра ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулнӑ май Чӑваш Ен тӗслӗхӗпе паллашрӗ. Республикӑри наркологи диспансерне ҫитсе килчӗ. Ҫӗрпӳре вырнаҫнӑ сипленсе юсанмалли ҫиччӗмӗш колонире пулса курчӗ. Чӑваш Енри сипленсе юсанмалли 7-мӗш учреждени пирки ятарлӑ колони тесе сӑлтавсӑр каламаҫҫӗ. Кунта судпа айӑпланнӑ хӗрарӑм-наркомансене тытаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче хамӑр тӑрӑхрисем те, Раҫҫейӗн ытти регионӗсенчисем те пур. «Аврора» реабилитаци центрӗнче йӗплӗ пралук хыҫӗнчисем уйӑх ҫурӑран пуҫласа ҫур ҫул таран тӗрлӗ енлӗ пулӑшу илеҫҫӗ. Айӑплава пула тӗрмене лекнисене йӗркеллӗ пурнӑҫ патне тавӑрас тӗлӗшпе кунта пур енлӗн пулӑшаҫҫӗ. Кил хуҫалӑха тытса пымалли ӑсталӑха аса илтереҫҫӗ, ал ӗҫӗсене вӗрентеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах психологсемпе психиатрсем тата ытти специалистсем ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ирӗке тухсан эрех-сӑрасӑр тата наркотиксӑр пурӑнма пултарччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫейри штатра тӑман тӗп нарколог Евгений Брюн Чӑваш Ен тӗслӗхне пысӑка хурса хакларӗ. Кунта хӗрарӑмсем наркомани чирӗнчен ҫеҫ мар, чунпа та сипленсе тухасси иккӗлентермест терӗ. Республикӑри наркологи диспансерӗ йӗплӗ пралук леш енчисемпе 2013-мӗш ҫултанпа тачӑ ӗҫлет. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене профориентаци, психологи тата социаллӑ адаптаци пулӑшӑвӗ парассипе асӑннӑ ушкӑнри ҫынсем наркотик патне тепӗр хут ан таврӑнччӑр тесе тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шиверова, Бахтияр Велиев. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗнче халӗ хӗрӳ тапхӑр. Тӳре-шарапа пӗрле кунта паян криминалистсем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем партисемшӗн алӑ пуснӑ хутсене тӗрӗслеҫҫӗ. Пилӗк политика партийӗн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне кандидатсене тӑратас тесен 4600 ҫынна алӑ пустармалла. Ҫакӑн ҫуррине патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ та тума юрать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей, Тӗрӗслӗх Раҫҫейӗ, пенсионерсен, коммунистсен тата либераллӑ демократсен политика партийӗсен алӑ пустарнине тӑратмалла мар. Мӗншӗн тесен вӗсен пайташӗсем унччен те республика е ҫӗршыв парламентӗнче пулнӑ. Эппин вӗсене тӳрех суйлава хутшӑнма ирӗк параҫҫӗ. Алӑ пустаракан партисен списокӗсене вара хутсене тӗрӗслесен кӑна регистрацилеҫҫӗ. Пенсионерсен тата Тӗрӗслӗх Раҫҫей партисен списокӗсенчен Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ хӑш-пӗр кандидатсене кӑларттарнӑ. Сӑлтавӗ – вӗсем судпа айӑпланнӑ пирки пӗлтерменни. Ҫакӑн хыҫҫӑн ку партисен списокӗсене юлнӑ кандидатсене кӑна регистрациленӗ. Ҫавӑн пекех Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин списокӗнчи 69 ҫын та кандидат пулса тӑчӗ. 69-шӗ те документсене лайӑх панӑ, пӗр нарушени та Центральная избирательная комиссия тупман Единая Россия депутачӗсенчен. Пирӗн пӗр те судимисем ҫуккӑ, питӗ шанас килет, малалла та пирӗн депутатсем хӑйсене лайӑх тытса пырӗҫ. Ҫапла вара хальлӗхе Чӑваш Республикинчи тӗп суйлав комиссийӗнче пилӗк партин списокне регистрациленӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин саккӑрмӗш йышне кӗрес текен кандидатсене те кашни кунах йышӑнаҫҫӗ кунта. Тӗрӗслӗх Раҫҫейӗ партирен халӗ ҫӗршыв парламенчӗн депутачӗсем шутланакан Анатолий Аксаковпа Игорь Моляков та удостоверениллӗ пулчӗҫ. Вӗсем Канаш тата Шупашкар округӗсемпе тупӑшӑва кӗрӗҫ. Паянхи куна 11 кандидата регистрацилерӗмӗр. Тата темиҫе кандидат пирӗн юлать-ха. Вӗсене пӗр халь документсем малашне тӗрӗслетпӗр. Татах та тӗрӗслетпӗр. Чӑваш Республикин Канашӗн депутатсен суйлавӗнче 10 парти хутшӑнчӗ. Паянхи куна пилӗк партине пӗр регистрацилерӗмӗр. Единая Россия, Справедливая Россия, КПРФ, ЛДПР тата Раҫҫей пенсионерӗ партисене регистрацилерӗмӗр. Тепӗр пилӗк парти пире подписьсем килсе пачӗҫ. Халӗ пӗр ҫав ал пуснисене тӗрӗслетпӗр. Раҫҫей Патшалӑх Думин саккӑрмӗш йышне кӗрес текенсенчен кирлӗ хутсене йышӑнмалли юлашки кун Чӑваш Ен Правительствин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ, вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева та кирлӗ хутсене регистрацилеме заявлени ҫырчӗ. Ӑна Шупашкарти пӗр мандатлӑ 38-мӗш суйлав округӗнчи кандидата тӑратнӑ. Етӗрнери экологи ыйтӑвӗсене татса пама наци проекчӗсем пулӑшӗҫ. Ҫапла Таса ҫӗршыв, экологи тата пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула тӑрӑмӗ программӑсемпе ҫитес ҫул асӑннӑ муниципалитетра тасату сооруженийӗ ҫӗклеме тата 2012-мӗш ҫулта хупӑннӑ хытӑ каяш тӑкнӑ вырӑнта тӗп туса тирпейлеме палӑртнӑ. Ку тӗллевпе федераци хыснинчен субсиди уйӑрса парӗҫ. Ҫуркуннехи, ҫуллахи тапхӑрта Етӗрнере шыв ыйтӑвӗ ҫулсеренех ҫивӗч пулнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ӑна татса парӗҫ. Ку ӗҫе иртнӗ ҫулах пуҫланӑ. Пӗлтӗр тӑхӑр шыв пашни тата виҫӗ насус станцийӗ юсаса ҫӗнетнӗ. Кӑҫал шыв уҫлакан виҫӗ ҫӑлкуҫа тӗпрен юсӗҫ. Ҫитес ҫул тума палӑртнӑ ҫӗнӗ тасату сооруженийӗ талӑкне 2400 кубла метр шыв тасатма май парать. Халӗ проектпа смета хучӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Тасату тытӑмӗн пӗтӗмӗшле хакӗ 22 миллион та 480 пин тенкӗпе танлашӗ. Етӗрне хулинчи каяш тӑкмалли вырӑна ҫитес ҫул рекультивацилеме палӑртаҫҫӗ. Раҫҫейри ҫут ҫанталӑк министерствине кирлӗ хутсем ҫитернӗ ӗнтӗ. Пирӗн редакцие Шупашкарти Ленинград урамӗнчи 31-мӗш ҫуртра пурӑнакансем шӑнкӑравларӗҫ. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ вӗсем тӗрлӗ управляющи компание, хула администрацине пулӑшу ыйтса ҫыраҫҫӗ. Кунта пурӑнакансен пӗр ыйту ҫеҫ – картише хӑтлӑх кӗртесшӗн вӗсем. Эпир хула варринче, Ленинград урамӗнчи 31-мӗш ҫурт картишӗнче. Кунта асфальт ҫул, ҫапах та, шел пулин те, шурӑ кроссовкине варлатмасӑр иртсе кайма ҫук. Акӑ кунта мӗн хулӑнӑш пылчӑк. Ҫумӑр ҫусан вара кунта пушшех атӑсӑр иртсе ҫӳреме ҫук. Кунта кӳленчӗк. Ку ҫурта совет тапхӑрӗнче 63-мӗш ҫулсенче профессорсемпе преподавательсем валли никӗсленӗ. Светлана Радикова та кунта пӗрремӗш кунсенчех пурӑнать. Овчинников ӳнерҫӗ, Каховский профессор, Федоров ректор тата ытти паллӑ ҫынпа питӗ туслӑ пурӑнаттӑмӑр. Пирӗн картишре яланах таса та тирпейлӗ пулнӑ тет вӑл. Хальхи вӑхӑтра та ку ҫуртӑн кӳршисем чаплӑ. Чӑваш тӗррин музейӗ, ҫут ҫанталӑк управӗн прокуратури, хула администрацийӗ, следстви комитечӗ. Ҫапах та ку ҫуртра пурӑнакансене пӗрре те ҫӑмӑллӑх памасть иккен. Шыв юххисем пулманнипе, выртакан полицейскисене илсе пӑрахнипе ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра кунта питӗ хӗн. Асфальт ҫул ҫулсерен арканса пырать. Ӑна ҫӗнетесси пирки виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ хӗрӳ калаҫу пырать. Подъездне кӗмешкӗн питӗ йывӑр. Патакпала ҫӳрекен карчӑк пур кунта. Мӗне тухкаласа ҫӳрет, не знаю. Ҫумӑр ҫусассӑн шывӗ тӑрать. Пӑртӑк пӑрланса тӑрать. Юр ҫӑвать-тӗк юрӗ унта выртать пӗрмаях. Тасатмашкӑн та унта тасатаканни ҫуккӑ. Хамӑрах такаппӑр пӑрне. И халь вот кирпӗчӗсем ҫӗмӗрӗлме пуҫларӗҫ. Ирина Скрипник ку ҫуртра асли шутланать. Влаҫ органӗсене пулӑшу ыйтса чылай ҫыру шӑрҫалать. Ҫапах унӑн хуравне тивӗҫтерекен тупӑнман-ха. Шӑтӑк-путӑклӑ асфальта шӑлса тасатас ӗҫе ҫуртра пурӑнакансем хӑйсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Тирпейлӳҫӗ хӑйӗн тивӗҫне ҫиелтен пурнӑҫлать теҫҫӗ вӗсем. Пӑхӑр, мӗн хӑтланса выртаҫҫӗ. Пӗр почтӑри те тусан, вӑйлӑ ҫил вӗрсессӗн пӗтӗмпех ҫӳле хӑпарать. Чӳречесем пӗрмаях ҫӑвапӑр. Балкон ҫине таса мар. Как вӑйлӑ ҫил вӗрме пуҫларӗ-тӗк-ки, тусан пулать-ҫке-ха вӑл. Тусан хӑпарать. Ну, мӗн калас пулать. А ҫумӑр вӑхӑтӗнче кунта шӑтӑк-путӑклӑ? Ҫумӑр вӑхӑтӗнче карласах шывӗ кӗрет кунталла. Вон лерен защищать тумалли лежачий полицейский ҫук-ка, ӑна ҫӗмӗрсе пӗтерчӗҫ. Кӗтетпӗр, туса паратпӑр тесе каларӗҫ. Пӗлтӗр депутатсем килчӗҫ те 1 миллион пулать, сире валли туса паратпӑр, пӗтӗмпех савӑнтарчӗҫ ҫавӑн пек. Халь вӑхӑт иртсе кайрӗ-ха, ним те туса памарӗҫ. С дворником вопрос, он, в принципе... Тирпейлӳҫӗ япӑх ӗҫлет тесе тавӑҫ хучӗ пирӗн пата килмен. Пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫ пулсан эпир ытти ҫӗртен бригадӑсене те яратпӑр. Картиш айлӑмлӑ пулнӑран чӑнах та автомашинӑсен пысӑк хӑвӑртлӑхне чарма асфальта хӑпартнӑ вырӑн кирлӗ. Ҫумӑрпа хӑйӑр подъезда юхса кӗресрен пулӑшма пултарать. Ку ӗҫе кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пурнӑҫламалла пулнӑ. Ҫапах та хула администрацийӗ ку ӗҫе пурнӑҫланӑ тесе хурав панӑ. Управляющи компани тепре ку ыйтӑва уҫӑмлатма шантарать. В рамках реализации программы развития Республикӑри Ленин районӗнчи транспорт тытӑмне аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал сакӑр адреспа 13 миллион тенкӗлӗх юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. Ку картише эпир 2022 ҫулта юсама палӑртатпӑр. Программӑна кӗртнӗ. Эппин, ҫак ҫуртра пурӑнакансен никама та ним чухлӗ те тӳлемелле пулмасть. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов, Игорь Зверев. Кӑмакасене йӗркепе килӗшӳллӗн вырнаҫтарманни, ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулни тата юсавсӑр электропралука усӑ курни. Шӑпах ҫак сӑлтавсене пула кил-ҫуртра час-часах пушар тухать. Кӑҫал ҫеҫ Ҫӗнӗ Шупашкарта 51 хутчен хӗрлӗ автан алхаснӑ. Инкеке пула виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Халӑха хӑрушсӑрлӑх ҫинчен аса илтерес тата пушар тухма пултаракан сӑлтавсене тупса палӑртас тӗллевпе специалистсем ятарлӑ рейдсем ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Терешкова урамӗнчи 6-мӗш ҫурт пушар тухассипе хӑрушлӑх кӑларса тӑракан объект тесен те йӑнӑш пулмӗ. Кунта икӗ ҫулта 4 хутчен хӗрлӗ автан ташша янӑ. Ҫавӑнпа та ҫурт пысӑк тимлӗхре. Общежитире юлашки инкек утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче пулнӑ. Сӑлтавӗ – юсавсӑр алюмини электропралукӗ. Этем йӑнӑша курса вӗренет теҫҫӗ. Анчах та ҫурта пӑхса тӑракан пӗрлешӳ ертӳҫи каланӑ тӑрӑх, ытти хваттерте те йӗркене пӑхӑнман кивӗ алюмини пралукӗсем пайтах. Вӗсене вара пурӑнакансен хӑйсен улӑштармалла. Пирӗн тӗп тӗллев – пушарсене сӳнтересси. Кунсӑр пуҫне тата эпир пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки систеретпӗр. Халӑха ӳкӗтлев материалӗ валеҫетпӗр. Эрнере пӗрре эпир кил-ҫуртсем тӑрӑх ҫӳретпӗр, нумай хваттерлӗ кил-ҫуртсене тӗрӗслетпӗр. Пурте пӗлеҫҫӗ, пирусран тӗрӗс мар. Шӑрпӑкпа усӑ курсан, ача-пӑча шӑрпӑкпа вылясассӑн тата унсӑр пуҫне электричество пралукӗсене пула нумай пушар пулать. Провода. Выключать, мне кажется. Да. От светильника выключать. Оголенные провода – это тоже нарушение требований пожарной безопасности. Терешкова урамӗнчи ытти общежитире те ҫитменлӗхсем пур. Ҫуртри хутсенче провайдерсен йӗркесӗр ӗҫне пула пралуксем тӑратӑнса тӑраҫҫӗ. Эвакуаци ҫулӗсене ҫӗрулми ещӗкӗсемпе тата ытти хатӗр-хӗтӗрпе хупланӑ. Хваттерсенче электрооборудовани чылай пулни час-часах электросетьшӗн йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Ҫак сӑлтавсене пула хӗрлӗ автан тухма пултарать. Ҫавӑнпа та ҫитменлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтра пӗтермелле. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине пӑхӑнман граждансене явап тыттарӗҫ. Вӗсене 2000-рен пуҫласа 3000 тенкӗ таранах штраф пама пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шверова, Павел Ракитин. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Ҫакӑнпа сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.